Aku Jihan, aku pengen tunjukin squishy berdua aku sama Jihan. Halo, Siva. Dan aku mau dan aku tapi jangan lupa ya like, komen dulu di bawah. Bye bye. Udah dulu ya. Nih. Yang pertama ada ini slow bathing. Slow raising ya. Baru 2 hari tapi dapat 3. Kumpulin. Enak baunya. Kayak strawberry beneran. Udah fake. Gitu ya, udah fake ya. Udah fake, guys. Dan ini belum fake tuh, belum fake ya. Ini juga udah fake sih tuh. Maaf guys, berisik ya. Dan juga jangan lupa. Ada juga yang ini. Itu udah fake 2. Maaf ya guys, saya juga slow. Dari ini juga. Jangan lupa lagi ya, let's comment. Dadah di bawah, dadah. Lihat komen di bawah ini ya guys.